Halo, selamat datang ke channel saya, Inai Paya. Saya Susan, ibu kepada seorang bayi berumur 7 bulan. Minggu depan dia akan masuk 7 bulan dan bernama Paya. Apa yang saya akan kongsikan hari ini adalah mengenai pakaian bayi yang umur lahir sampai ke 3 bulan, yang bagi saya, pendapat saya sendirilah, praktikal dan juga minimalis, dan dia bukanlah konsep saya, bukanlah baju yang brand-brand mahal-mahal yang asalkan selesa dan juga memudahkan untuk ibu, terutama sekali saya yang baru saja menjadi ibu dengan kelahiran anak pertama saya ni. Pengalaman saya sejak ada Paya ni, dia tengah tidur sekarang dalam payun. Sebelum ni saya tak ada pengalaman jaga bayi ataupun newborn. Paya ni lah adalah my first pengalaman saya sebagai seorang ibu. Lepas tu nasihat saya, kalau masa masih mengandung tu, waktu membeli barang bayi tu mungkin boleh consider untuk beli yang saiz besar sikit lah, sebab kita tak tahulah bayi yang kita akan lahirkan tu nanti macam mana saiz dia, sama ada 3 kilo lebih kah, 2 kilo lebih kah. So jangan, kalau boleh jangan ambil yang terlalu kecil lah. Kalau kita beli yang terlalu kecil, takut baby yang kita lahirkan tu nanti mungkin besar, kita tak tahu. So macam rugi lah, dah beli baju cantik-cantik tapi dia tak dapat pakai. So better kalau beli saiz baby ni, beli yang ada besar sikit, tapi jangan terlalu besar. Ada je reference saiz untuk baju. Okay, baju ni juga dia memudahkan ibu yang handle bayi tu, dan juga bayi yang menggunakan baju tu pun rasa selesa. Dia tidak macam masa kita nak pasangkan dia, buka baju tu, dia tak rasa tak selesa lah. Dan yang ini saya bagi sampel. Saya pakai patung Paya untuk jadi sampel saya. Kan bayi baru lahir ni, dia macam ada lembut lah. Bagi saya tulang dia masih rapuh, masih sangat lembek macam ni. Dia tak macam sekarang ni dah 7 bulan, dia tak keras lagi. Orang kata keras lah. Dia sangat halus. So bagi saya yang pertama kali jadi ibu ni, saya memang takut sangat nak pegang baby tu, macam fragile sangat baby tu. Okey, tanpa buang masa, jom kita start dengan baju yang saya bagi contoh. Okey, baju yang pertama, which is my favorite, adalah yang ini. Baju yang butang dia ada depan, lengan panjang, memang sesuai untuk bayi masa tidur, sebab kita tak nak dia sejuk kan. Tapi yang paling penting, dia ada butang dekat bahagian depan. Kalau ada butang dekat depan ni, dia memudahkan bayi tu dipasangkan baju. Dia ada yang panjang. Baju ni saya pakaikan waktu Paya kecil lagi, waktu dia newborn dulu lah. Memang agak besar, tapi dia still boleh pakai sampai 7 bulan ni. Yang pasangan dia ni juga so panjang lah, selalunya dipakaikan waktu malam. Lepas tu pilihan untuk baju lengan pendek, macam ni jugalah. Yang lengan pendek untuk pakaian waktu siang, gas panas kan. Tapi yang paling penting, saya paling suka kalau dia ada butang. Butang macam ni, senang buka, senang tutup. So memudahkan lah bagi saya. Yang paling utama sekali, yang pendapat saya yang perlu ada lebih sikit stok lah, ada yang jenis berbutang, baju buka depan. Okey. Lepas tu yang kedua adalah baju kimono style ni. Dia boleh dibuka pakai pin saja. Dia boleh dipasang terus, macam ni, pasang dekat baby terus, just flip saja, so senang. Okay. Lepas tu yang ketiga adalah slipper ataupun baby coverall. Saya ada beberapa contoh. Yang pertama yang jenis zip macam ni. Ini saya sendiri beli dekat Miri dulu. Masa saya beli ni, saya tak tahu dia ada 2 jenis. Dia jenis yang macam ni, satu zip sampai ke bawah. Lepas tu dia ada satu lagi zip, tapi dia ada satu butang dekat sini. Saya akan bagi contoh lah dekat gambar. Dia ada satu butang sini. Masa tu saya tak tahu apa fungsi butang tu. So sebab saya tak tahu fungsi dia, so saya consider beli yang ni saja, sebab dia lebih murah kan dari yang ada butang tu. Rupa-rupanya lepas saya beli baju ni untuk Paya, benda yang dekat sini tu memang sangat berguna. Sebab kalau kamu tutup zip ni dekat baby, dia punya yang zip ni dia terkena dia punya leher tau. So benda yang cover tu untuk membantu baby tu tidak
directly kena zip yang dekat sini. Masa tu saya tak tahu benda ni, rugi jugalah. Dan tapi saya malas nak beli baru kan, just pakai apa yang ada lah. Selalunya saya akan longgarkan sedikit lah supaya tak terkena dia punya leher. In between tadi ada postman datang, lepas tu baby pun bangun. Terpaksa lah buat video featuring Pak Yak. Okay, so kita sambung lagi ya. Okay, baju yang seterusnya, yang contoh je. Saya bagi contoh macam ni. Baju ni pun senang, dia 2 in 1 lah orang kata. Boleh terus baby terus pakai baju dengan seluar sekali. Kalau yang macam tadi tu baju dengan seluar kan, kalau mak-mak tu macam tak nak banyak baju pakai kan, dia just boleh kata cepat lah pakai ni. Boleh terus bagi baby pakai baju macam ni lah, dengan seluar sekali. Yang ini boleh jadi stocking dia terus. Kalau cuaca sejuk sangat boleh jugalah pakai double dekat stocking dia tu. So yang tips dia juga, kalau belikan yang button macam ni, make sure dia jenis yang tahan tau, jenis yang kain dia tahan. Okay, ada satu jenis juga, yang ini rompes. Memang cute. Dia jenis yang tak ada butang. Dia actually benda ni yang dekat leher ni, dia tolong baju tu dia masuk dekat kepala baby lah. Dia meluaskan lagi kawasan tu untuk baby, dipakaikan dekat baby. Tapi pendapat saya, ini saya sendiri punya pendapat lah, kalau baby yang baru lahir macam Pak Yak hari tu kan, saya tak berapa suka nak pakaikan dia rompes. Sebab macam satu, kita kena masukkan dia macam ni dari kepala dia. So macam tersekat-sekat kepala dia. Dia tak terus masuk. So saya ingat lagi masa first time saya pakaikan dia rompes, dia menangis. Kesian juga saya dengan dia. Lepas tu dia punya tangan ni, lagi-lagi kalau baju tu kecil, dia punya tangan macam kita terpaksa macam ni kan dia untuk masukkan dia dekat dalam macam ni. Dia macam susah sikit lah untuk kita pasangkan. Lagipun budak kan, baby newborn ni kan sangat fragile. So kalau bagi saya, kalau pakaikan jenis yang macam saya kata yang mula-mula tadi tu, yang ni lebih senang lah. Okay, maafkanlah ada model tambahan dekat sini. Kalau kita tengah mandikan anak kita kan, ini contoh lah, anak mandikan anak ke, tukar lampin ke, kalau jenis yang berbutang macam ni, dia senang untuk dipasang dekat bayi tu. Contohnya ambil je anak kita tu, angkat sejak dia, terus alihkan dia dekat sini, terus boleh pasang ikut jari dia macam ni, perlahan-lahan masuk ikut jari ni, macam tu kan Pak Yak. Ada tambahan lagi, macam itulah. Okay, itu saja beberapa baju yang pada pendapat saya. Yang paling penting bagi saya lah jenis yang buka tutup dekat depan ni, yang ada butang dekat depan. This is the best lah bagi saya. Sebenarnya apa yang saya kongsi ni cuma ikut saya punya pendapat sendiri lah, my personal reference, bukan preference, bukan benda yang wajib. Tapi you can consider tu, fikirkanlah apa, kalau kamu rasa sesuai untuk kamu praktikan, silakan. Tapi kalau tak sesuai, kamu rasa benda kecil je pun, tak payah besar-besarkan sangat kan. Boleh je pakai beli yang cantik-cantik macam biasa orang selalu beli-beli sebab excited kan anak pertama. Tapi masa saya tak ada Pak Yak ni dulu, saya cubalah untuk kawal diri. Apa yang saya kongsi ni bagi pendapat saya lah, memberi keselesaan kepada bayi terutama sekali. Dia tak meragam masa kita pakaikan dia baju, dan untuk ibu jugalah yang setiap hari pasangkan baju dia. Ibu pun tak stres, baby pun tak stres. So well, we have a happy day. Okay, sekian saja video untuk kali ini. Ini video saya pertama kali bercakap depan kamera, so ada banyak kekurangan, background putih saja. Harap lain kali ada lagi video yang lebih bagus lah. Terima kasih kerana menonton, dan hopefully video ni ada membantu terutama sekali bakal-bakal ibu yang mungkin pertama kali macam saya. Okay, kita tutup. Sampai berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Okay, bye bye.